Мәшит Солтангәрәев «Кыямәтлек кейәү». Һеҙҙең иғтибарығыҙға хикәйәнең ҡыҫҡаса ирмәккеһе тәҡдим ителә. Шакир уйламағанда сетрекле хәлгә юлыҡты. Ҡәҙимгесә эштән ул иртәрәк ҡайтты ла Белорусы менән кемгәлер утын алып килтереп, һыйланып сыҡтылар. Юлыңға инде Шакир клубҡа инеп, егеттәр менән бер аҙ волейбол уйнап ала һәм ҡайтып барышлай ҡапҡа төбөндә һарыҡ менән бәрәсен ҡапҡа эсенә индерә алмай аҙалаған Гөлйөҙөм инәйҙе күреп ҡала. Һаулыҡ һорашҡандан һуң ул һарыҡ менән бәрәсте ҡапҡа эсенә индерә лә ҡапҡаны ябып: «Ҡапҡаң иҫергән бит, инәй!» тип өндәшә. «Иҫкергән инде, иҫкергән!» Ҡапҡаһы ла... Гөлйөҙөм инәй ҡапҡа түгеле лә тип әйтмәксе була ла тымып ҡала. «Хәсән ҡайтһа, инәй ҡапыл рәтләп бирер әле ҡапҡаңды», тип яуаплай Шакир. «Ни тиһең? Хәсән ҡайтып килә тиһеңме?» Ҡолаҡҡа ҡатыраҡ Гөлйөҙөм инәй Шакирҙың һүҙҙәрен шулай тип ишетте. Алабарман Шакир уға: «Эйе, инәй, ҡайтып килә», тип яуап бирҙе. «Ай, Хоҙайым, ҡайҙан ишеттең, кем күргән?» тип заулап алып китә Гөлйөҙөм инәй. «Һуң, күргәндәр инде, ана Ялсыҡай ауылынан берәү күргән, Өфөгә итеп килә, ти». «Туҡта, һуң сәй эсеп кит һөйөнсөһөнә», тип Шакирҙы туҡтатмаҡсы була, ләкин Шакир бынан йәһәтерәк шылыу яғын хуп күрә. Шулай ҙа эш Шакир уйлағансы еңел генә килеп сыҡмай. Иртәгеһен ул яландан ҡайтыуға ҡатыны Райхан: «Гөлйөҙөм инәй һине һорап килгәйне, иртән эшкә киткәнсе һарыҡ һөйөп бирһен, ти». Йәйҙең эҫе көнөндә яңғыҙ башына ит нимәгә кәрәк булды икән уға? «Һуң, Хәсән ҡайтып килә ти ҙәһәң, үҙең әйткәнһең түгелме?» Юҡҡа барға әллә ни иҫе китмәгән Шакир туҡталып тора. «Һуң, мин уны бит алдап ҡына әйткәйнем». «Ай, Алла! Оло кешене алдап тиме?» «Алдап та түгел инде, Хәсән ҡайта тип ишеткәйне, мин эйе тинем дә ҡуйҙым». «Кит инде, кит, был тиклемдә ник тыуҙың булырһың икән. Ҡартайған һайын аҡылың кирегә китә. 30-ға итеп бараһың, ә үҙеңә аҡыл бер ҙә ултырмай. Иҫең киткән икән иҫкегә. Бар да әйт, инәй, Шакирҙы беләһең бит инде. Теленә нимә әйтте, шуны һөйләй ҙә йөрөй эскән баштан тип әйт». «Һай, бына уның аҡылы алтын икән. Был әҙәм көлдөрөп, 70-кә еткән әбей ҙә алдап йөрөһөн. Мин уның артын һепереп йөрөргә тейешмен. Әйҙә бар, ҡулың менән эшләгәнһең икән, иңең менән күтер». Шакир быға бик асыуланды. «Һуң, һеҙ, ҡатындар, йәһәтерәк уртаҡ тел табырһығыҙ үҙ-ара. Бар инде, һөйләшеп ҡара», ти. Ҡатыны риза булмай, ул әрләй, йылғыуар тип әрләй. Һәм икәүһе лә бер-береһен еңешә алмай, һүҙҙе шунда туҡтаталар. Әммә икеһенең дә уйы Гөлйөҙөм инәйҙең улы йылғыуар Хәсән тураһында. Әллә ниндәй әҙәм булды ул Хәсән. Сығып киткәненән бирле бер тапҡыр ҙа әсәһе янына ҡайтҡаны юҡ. Хәсән армиянан ҡайтып инеүе менән ауылда оҙаҡ тормай. «Унда беҙҙе ҙур төҙөлөшкә эшкә ҡалырға саҡырҙылар, тип, күп аҡса йыйырмын, байып ҡайтырмын, тиге машина алырлыҡ булһа ла аҡсам булыр, тип ҡырға сығып китә. Киткәннән һуң ул күпмелер хат та яҙып маташа. Аҙаҡтан уның аҡсала ебәргән тигән һүҙе ишетелеп ҡала. Әммә бүтән унан тауыштан ишетелмәй, ул шулай ғәйеп була. Хат килгән ваҡыттарҙа Гөлйөҙөм инәй әллә кем булып ауылдаштарына Хәсәндән хат бар тип һөйләп йөрөй. Ауылдағы кеше уның ҡупырығыраҡ кеше икәнен белгәс, һүҙ ҡуйыртып тормайҙар, ыңғайына һыпыралар. Аҙаҡтан Хәсәнән хат килмәй башлағас, ул Хәсән тураһында һөйләүҙән үҙе лә туҡтай, өмөтөн өҙгәндәй була. Тик кешеләр генә уның күңелен күрер өсөн Хәсән нимәләр яҙа тип һораһалар, ул көйөп китә башлай һуңғы ваҡытта. Шулай ти ҙә һорайҙар, әллә берәй эш эшләп илдән ҡасып киткән кешеме, тип һуҡрана башлай. Кем белә инде. Хәсән бәлки ҡайтһа бөтәһе лә онотолор, үҙ урынына ултырыр. Ә Шакирға бөгөнгөһө ҡыйбат. Иртәгеһен Гөлйөҙөм инәй һарығын бәрәсенән айырып алып ҡалды. Ул һөйөнсө һораған кешенең үҙенән һарыҡты салдырғыһы килеп Шакирға барҙы. Ул эшкә киткән булып өлгөрҙө. Дөрөҫөрәге, Шакир Гөлйөҙөм инәйҙе осратмаҫ өсөн иртәрәк сығып ҡасҡан ине. Аптырап, ул Лоҡман ҡарттан һарығын һуйҙырып, эсәктәрен, ҡарнын үҙе йыуа, сөнки шул тиклемдә танһыҡһыған эште бүтән берәүгә лә тапшырғыһы килмәй. Һәм уның һарыҡ һуйҙырғанын ишетеп, ауылдаштары йәйгеһеле ауылда ит әҙ булғанлыҡтан, унан ит һорап килә башлайҙар. Гөлйөҙөм инәй уларҙың бөтәһенә лә ит һорағандарының береһенә лә ит бирмәй,
кире бурып кайтарып тора. Уга хатта акчалы тәкъдим итеп карыйлар. Гөлйөзем инәй уныһынан да баш тарта. Юк, ана Хәсән кайткас кунак күрергә килерһегеҙ дип һүҙен бөтөрә. Кешеләр кайтып китеп бөткәс, Гөлйөзем инәй үҙенең иң ҡәҙерле урынына инеп ултырып һандығындағы төйөнсөгөн сығара, ундағы аҡсаларҙы арлай. Уның бында ҙур аҡсалары ла, тинлек аҡсалары ла ята. Ул уларҙы рәтләп һала, һанап ултыра һәм үҙенә кәрәк тиклем аҡсаны алып, магазинға барып, әйбер алырға. Магазинға китеп барған сағында ул Хәсәндең ауылға мотлаҡ машина менән ҡайтып инәсәге тураһында уйлана. Моғайын киленде алып ҡайталыр. Килене уның йәки мәрйәлер, йәки татарҙыр, сөнки ул яҡта моғайын да башҡорт ҡыҙҙары булмағандар. Ярар, ҡалай таһың, алған киленгә лә риза булырмын дип уйлай. Һәм ул һелкетә баҫып, дәртле генә итеп магазинға барып инә. Уның килеп ингәнен күргәс, шундағы торған ҡатындар: «Һай, әбейең, бөгөн йәш килендәр шикелле зыйлата баҫып йөрөй», тиҙәр. Икенсеһе: «Йөрөр инде, Хәсәне ҡайтып килә ти бит». Уның һүҙҙәренә хуплап алалар. Гөлйөзем инәй уларҙың һүҙҙәренә, һөйләшкәндәренә ҡыҫылмай, үҙенә кәрәк-яраҡтарҙы, Хәсәнне ашай торғаныраҡ әйберҙәрҙе һатып ала. Һәм сығып китеп барғанда ғына: «Килененән ҡайтып киләләр, ти. Мәшәҡәт күбәйеп китте әле, ти. Ана Сәхәүҙең менән Шаһимырҙандың ҡыҙҙарын саҡыртып, иҙәндәремде, өйөмдө йыуҙырып алмаҡсымын, ти». Шулай тип уны хуплап тороп ҡалалар. Ул ҡайтыуына ҡыҙҙар өйҙө йыйыштырып бөткән булалар. Гөлйөзем инәй йәһәт кенә еҙ самауырын сығара ла, уны һыу буйына алып төшөп, елтерәтеп йөрөп, уны таҙалап, ялтыратҡансы йыуып ҡуя. Алып ҡайтып ултыртҡас, мендәрҙәрен ҡабартып ҡуйғас, өйө шул тиклем йәмле булып китә, күңелле булып китә. Ҡарап тора ла, өйҙөң стенаһын әллә аҡлап сығырға микән тип уйлай. Һәм Аҡбалсыҡ кәрәк булғас, моғайын ауылда берәйһендә барҙыр, булмай тормаҫ тип, ауыл буйлап Аҡбалсыҡ эҙләргә сығып китә. Сығып киткәненән һуң Гөлйөзем инәйҙең кәйефе төшөп ҡайтып килгәнен күреүселәр була. Хәсәнең ҡайтып килеүенең буш хәбәр икәнен Шакир ҙа, Райхан да барып әйтмәйҙәр. Улар Гөлйөзем инәйҙең күҙенә күренергә оялар. Ә Гөлйөзем инәй был хәбәрҙе ауыл буйлап ошо Аҡбалсыҡ эҙләп йөрөгән сағында ишетеп ҡайтып килгән. Кискә ҡарай үҙҙәренең ҡапҡаларының төбөндә Гөлйөзем инәйҙе күреп ҡалғас, Райхан ҡаушап китә. Уны әйҙүкләп түргә саҡыра, ләкин Гөлйөзем инәй бер нәмә лә өндәшмәйенсә шундағы бүрәнәгә ултыра, хәл-әхүәлдәрен һораша. Шакирйән ҡайҙа, эштәме, тип һорай. Уның әйтеүе була, Райхан тоҡанып китеп ирен әҙләргә тотона. Гөлйөзем инәй уны сым ғына тыңлай ҙа: «Улай ҡуй, улай тип үҙ иреңә һүҙ тигеҙмә», ти. Тейҙә өндәшмәй генә тороп сығып китә. Уның атлап китеп барғанынан уҡ Райхан һиҙә әбейҙең һуңғы өмөтөн һүндергәненә. Һәм кискеһен ауылда хәбәр тарала: Гөлйөзем инәй ауырып киткән икән. Уның йөрәге тулай, башы шаулайған тип. Был ауыл өсөн оло хәсрәткә әйләнә. Бөтәһе лә уны бер ваҡытта ла ошо 70 йәшенә еткетеп тә бер ваҡытта ла ауырымаған Гөлйөзем инәйҙең ошондай хәлгә ҡалыуына бөтәһенең дә эстәре боша. Гөлйөзем инәйҙең ошо хәлгә ҡалыуында үҙен ғәйепле һанаған Шакир элекке һымаҡ урамға ла сыҡмай, ҡатыны менән дә һүҙҙәре берекмәй. Уны күреү менән ҡатыны әрләшә башлай. Ул әрләгәс, Шакир ҙа: «Һуң мине әрләп торғаныңса, барып инәйгә ярҙам итерһең, ти. Гөлйөзем, мин уға Гөлйөзем инәйгә былай ҙа һыу ташыған тураһында Райхан әйтә, башҡа эштәрен эшләгәнен дә аңлата. Тик уға бер нәмә лә ярҙам итмәгән һымаҡ, хәле мөшкөлләнә. Әгәр ҙә врачҡа күрһәтеп ҡараһаҡ инде, арыуланып китмәҫ микән, ти». Уның шулай әйтеүе була. Шакир шунда уҡ матасын тырылдатып, врач алырға сығып китә. Ысынлап та, врачтың биргән дауалары Гөлйөзем инәйгә килешә. Райхан бер ҡайтҡанда Гөлйөзем инәй үҙе тороп бөгөн сәй эсте, ашай башланы тигән һүҙгә Шакир ҡыуанып китә. Әйттем дә һуң, беҙҙең инәйгә нимә булһын, ул әле беҙҙең бирешә торған кеше түгел, берәй киҙеү-фәлән тейгәндер, тип тағын элекке Шакир хәленә ҡайтып һөйләнә башлай. Ҡатыны уға ҡаршы һүҙ әйтергә уйлай ҙа: «Һиңә әйттеңме дә, әйтмәнең дә» тигән һымаҡ ҡулын һелтәп ҡуйҙы. Шакир тора биргәс: «Ҡарале, әллә Гөлйөзем инәйҙе ашҡа алайыҡмы?» ти. Райхан риза була һәм Шакир уға иртәгә һарыҡты сығармай алып ҡалырға ҡуша. «Нисек инде һарыҡты? Бер тауыҡ салһаҡ етмәйме?» тип ҡаршы төшә Райхан. «Ярар, һаранланып торма, тауыҡ һуйып ҡунаҡ саҡырырға мин Ишмәт ауылы кешеләре түгел. Фәлән һуйған тауығын, тураған үпкә бауырын тигәндәй, малды үҙебеҙ табабыҙ», тип яуаплай. Һәм иренең холҡон белгән Райхан уға ҡаршы өндәшеп тормай, сөнки ҡаршы әйтһә, Шакир
Тота килеп үгеҙҙе һуйыуға ла күп һорамаҫын ул асыҡ ҡына белә. Кискә ҡарай Шакир инәйҙең ҡапҡа алдына арба менән утын алып килеп ауҙара. Бер ни булмаған шикелле утындарҙы бер урынға һелтәй, дар-тадыр баҫып йөрөй. Бер ҙә үҙен ғәйепле кеше һанағанға оҡшамай. Гөлйөҙөм инәй уны шым ғына ҡарап тора, нимә эшләгәнен аңлап еткерә алмай. Шакир уға: «Инәй, һин был утындарҙы өйөп маташма, мин үҙем килеп дрожжа менән бысып бирермен дә, үҙем ярып өйөп ҡуйырмын», ти. Аптыранған Гөлйөҙөм инәй сәй эсеп булһа ла китте. «Юҡ, инәй, мин сәй эсмәйем, иртәгә үҙегеҙ беҙгә килегеҙ. Оҙаҡлама, мин трактор менән ырғайҙан тырылдап үтеп киткәс тә килерһең, ашҡа ярармы», тип сығып китергә уйлай. Һәм сығып китеп барғанында тағын бер вәғәҙә биреп өлгөрә. «Инәй, мин һиңә насос та ҡуйып бирермен әле. Һыуҙы әллә ҡайҙан ташып йөрөп ыҙаламаҫһың», ти. Ҡунаҡҡа барыуҙың бер байрам икәнен һәр бер башҡорт әбейе яҡшы белә. Шуға күрә Гөлйөҙөм инәй ҙә башҡорт әбейҙәренә хас булғансы алдан уҡ әҙерләнеп, матур итеп кейенеп, яһанып ҡуя. Ҡунаҡты хужалар ҡапҡа төбөнә үк сығып ҡаршы алалар. Әле генә төшкөлөккә эшенән ҡайтҡан Шакир майлы кейемдәрен сисеп, үтекләнгән салбар, аҡ нейлон күлдәк кейгән була. Рәйхан да биҙәнгән, төҙәнгән, яһанған. Гөлйөҙөм инәй ат тиктертеп алыҫтан килгән ҡунаҡтай ололап, уларҙың иға ике ҡуллап күрешә. Уның ҡулын йыуҙыралар, түргә саҡыралар. Һүҙ башлап китеүгә уңайһыҙланып торғандарын күргән Гөлйөҙөм инәй доға ҡылып ала. Шуны ғына көткәндәй, ҡыйыуһыҙ ғына итеп Шакир һүҙ башлай. «Ней, Гөлйөҙөм инәй, беҙ һине бөгөн нигә саҡырғайныҡ бит әле», тип тотлоға һүҙен башлай. Бәйтә алмай ҙа ҡатынына: «Ярар инде, һин әйтеп бөтөрөп ҡуй», ти. Ҡатыны уның: «Инәй, беҙ һине ҡиәмәтлек әсә итергә саҡырһаҡ, риза булырһың микән», ти. Көтөлмәгән был тәҡдимдән Гөлйөҙөм инәй аптырап китә. Шунан һуң уларға: «Ярар, ризамын», ти. Һәм быға ҡыуанған Рәйхан шунда уҡ уға күлдәклек материал, Шакир уның яурынына дебет шәл һала. Рәйхан: «Әсәй, был һинең ҡиәмәтлек ҡыҙыңдан», ти. Шакир: «Быныһы һиңә ҡиәмәтлек кейәүеңдән булыр», ти. Гөлйөҙөм инәйҙең күҙенә йәш тығыла, әммә ул бер ваҡытта ла үҙенең хәлен күрһәтеп өйрәнмәгән кеше уларҙы күрһәтмәй һәм бергәләп ултырып сәй эсеп, Шакир ҡыуана-ҡыуана эшкә сығып. Әҫәрҙәге ҡулланылған һүрәтләү сараларына иғтибар итергә. Ҡәләм оҫтаһы булараҡ Рәшит Солтангәрәев сағыштырыуҙар ҡулланған. Ат тектереп алыҫтан килгән ҡунаҡтай ике ҡуллап күрешә. Әрсегән имән ботағылай бармаҡтары. Фразеологизмдар ҙа бар. Иҫең киткән иҫке сәкмәнгә, уртаҡ тел табыу, берҙе беш итеп һөйләү, өмөт өҙөү, буш мискәгә таяҡ менән һуҡҡан кеүек, нух заманынан балтаһы һыуға төшкән. Ике әҫәрҙе сағыштырып ҡарайыҡ. Береһе Рәшит Солтангәрәевтең «Ҡиәмәтлек кейәү», икенсеһе Талха Ғиниәтуллиндың «Әсә». Уларҙың оҡшашлыҡтары: ике хикәйәлә лә әсә образы яҡтыртыла. Ике әсәне лә улдары ташлап киткән. Икеһе лә улдарының ҡайтырын көтә. Улдарында үҙҙәренә ҡарата хәстәрлек тәрбиәләмә. Айырмалары: «Ҡиәмәтлек кейәүҙә улын тыныс заманда үҫтерә әсә. Әсәне йәш ғаилә үҙ ҡанаты аҫтына ала, уны ҡиәмәтлек әсә итәләр». «Әсә һәм бала» хикәйәһендә һуғыштан һуңғы заманда урланған улын кире алыр өсөн китеп барған поездың вагон тотҡаһына йәбешеп байтаҡ юл үтә. Әсә улын көтә-көтә үлеп. Ике ул образын сағыштырып ҡарайыҡ. Береһе Сафия апайҙың улы, икенсеһе Гөлйөҙөм инәйҙең улы. Тыуғандар: Сафия апайҙың улы 1946 йыл тирәһендә, Гөлйөҙөм инәйҙеке 1950 йылдар тирәһендә. Тормоштары: армиянан һуң төньяҡҡа, әллә Себергә сығып киткән Сафия апайҙың улы. Гөлйөҙөм инәйҙеке армиянан һуң ниндәйҙер төҙөлөшкә сығып киткән. Ауыл менән бәйләнештәре: Сафия апайҙың улы 5-7 йылға бер ауылда күренә, тиҫтерҙәрен, күрше ирҙәрҙе һыйлай, оҙон аҡсаһы менән маҡтана, әммә юлға әсәһенең пенсия аҡсаһын алып сығып китә. Хәсән: китә һалғас та хаты килгеләне, хатта 1-2 тапҡыр аҡса ла ебәрҙе шикелле, шунан бөтөнләй ғәйеп булды. Әсәләренә мөнәсәбәттәре: Сафия апайҙың улы үҙенең улы әсәһен ҡыйырһытҡанда уны яҡламай. Һуңғы ҡайтҡанында йәшәп ятҡан әсәһен ерләр өсөн күршеһенә 100 һум аҡса тоттора. Үлеп маҙар китһә, ерләрһең, ти. Әсәһен ерләүгә лә ҡайтмай. Гөлйөҙөм инәйҙең улы Хәсән: әсәһенең туҙған донъяһын йүнәтергә лә ҡайтмай.
әсәһенең нисек йәшәүе менән бөтөнләй ҡыҙыҡһынмай, әсәһенә үҙенең иҫән икәнлеген белгертеп хат та яҙмай. Әҫәр йөкмәткеһенең идеяһы түбәндәге мәҡәлдәргә тап килә. Әсә күңеле балала, бала күңеле далала. Йәннәт әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында.